Nah guys, kita kali ini akan mukbang lagi makan dari ketoprak guys. Ini ketoprak paling the best langganan saya di sini di Bandar Lampung. Ini the best banget sih guys ya, ini ketopraknya enak banget, cuma 12.000. Sudah ada isinya banyak banget, toge nih guys, toge mie, terus ada timun, ada ininya tentunya lontongnya, terus tahu. Terus ini telurnya kita rebus sendiri guys, kita godok sendiri. Ini tadi niatnya mau setengah matang tapi nggak tahu ini jadinya malah matang guys ya. Ini kita salah tadi untuk bikinnya, ini malah jadi matang guys. Niatnya mau bikin setengah matang malah kematangan. Sini ada kerupuknya juga, ini enak banget, cuman 12.000 ketopraknya, dan ini kita bikin sendiri guys, kita rebus sendiri, tinggal kita makan. Ini mantap, ini untuk suplai makanan malam kita, ini mantap, tinggal kita habiskan.